àrànkáyé lò àrànkáyé. káàbọ̀ ní gbogbo ibi tẹ́ ẹ ti ń wò wá káàkiri orígun mẹ́rẹ̀ẹ̀rin gbogbo àgbáńlá ayé ẹ ṣe tẹ̀ǹtẹ́tì sí wa ní gbogbo ìgbà. àrànkáyé rèé, àrànkáyé lòórùn ràn o, àrànkáyé tó emeritus professor yín tí gbogbo èèyàn mọ̀ bí ẹni mọ̀ owó òun nì ẹlọ́rẹ́ wa tìyẹn à ń sọ nìyẹn o, ìyẹn professor Wole Soyinka ó mà ti sojú abẹ́ǹkó o. kí ló wá wí gan, kí ni nǹkan tó sọ, kí ni Wole Soyinka sọ o. ó ní ẹ pín Nàìjíríà o, ẹ pín Nàìjíríà o, ẹ pín Nàìjíríà o, ẹ má jẹ́ kébi pa gbogbo ọmọ Nàìjíríà kú o. nínú ọ̀rọ̀ tí professor yìí tó ka gbogbo ìwé tó fi léde, ó sọ wípé Nàìjíríà yìí ó tóbi pọ̀ o, ó tóbi o, Nàìjíríà fẹ́ pọ̀ o, ṣùgbọ́n tá a bá lólórí gidi tó lè kó wa mọ́ra tí ó sì sọ gbogbo nǹkan tó yẹ ká ṣe tó mú kí ohun gbogbo kó máa lọ létò lórílẹ̀‐èdè yìí, a jẹ́ wípé ẹja kúkú pín, ẹja pín kí kálukú mú tiẹ̀ kó mọ̀ jórúkọ bàbá àbúrúkọ ìyá ẹ̀ o, ká kúkú pín kí kálukú mọ̀ lọ nílọ títí ẹ̀. ìdí nìyẹn tá a ṣe ń nà ń bẹ́ẹ̀ lórí ìkànnì àrànkáyé tó òórùn ràn o. ẹ jọ̀ọ́ ẹ máa láìkẹ́, ẹ máa share rẹ̀, ẹ máa subscribe sórígun mẹ́rẹ̀ẹ̀rin àgbáńlá ayé fún ọ̀kọ̀ ọ̀jọ̀kan lóríṣiríṣi ìròyìn lórí ìkànnì yìí àrànkáyé lòórùn ràn.